Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu en moƴƴuɓe, waɗa en daɗooɓe ga aduna ga, danda en tooñude e tooñeede. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Woodi ko janngetee hakkunde ka on tigi inni aamiin ka julde, e cortewol ngol tigi fuɗɗotoo ɗon ngol, ma aaya ko on tigi fuɗɗotoo ɗon kon, si no woodi ko janngetee hakkunde ɗon. Oye, si naa hara ko ɓaawo ɓaawojo, si almaami wi'i wala daalliina, ɓe wi'i aamiin. Si mo waawi lombugol hakkunde ɗon Faatiha, ɓaawo ɓaawojo, mo waawi lombugol hakkunde ɗon Faatiha. Kono si naa ɗum, alaa ko lombete hakkunde wala daalliina aamiin e ko fuɗɗete janngol ɓaawo ɗon kon. Woɓɓe lanndii, wo si tawii goɗɗo woni o juulaali jumaaje tati jokkondirɗe, si tawii ɗum yaltinay mo diina? Si tawii ɗum yaltinay mo diina, haray golle ko o wannoo kon fow ɓaawo ɗum haray bonii, maanaa so o tuuboyii, o artoyii, haray compteur on artii no zéro. Kamba no ari e muuɗum moƴƴi, ko feeñi e hadisaaji ɗin kon ko wonde haray on tigi yalti diina. Kono ɗin hadisaaji kambaaji ɗi ƴettataake ko feeñi e majji kon. Haray on tigi yaltaali ka diina, kono non o arii e bakkatuuji njani njani moolanaaɗi ɗin. O alayhi, haray golleeji moƴƴi ɗi o wannoo ado ɗum, ɗi Alla jaɓi ɗin, ɗin non heddii ɗon. Kono non on bakkaat ɗon kadi no hibbi habbi on tigi ɗon. Naam. Wo si tawii no sella ka sonnaajo waɗa sharti inna gorko on si o jombay mo, ko bee o acca o njuloo. Ii, ɗaggi ko sharti. Jooni non, Musee Sow kañum anndi si jaɓay sharti on e si saloto. Kono ka dagagol no dagi. Woni ko sharti. Julayaagal ko huunde dagiinde. Ko woni tun sonnaaɓe ɓen, ko ɓuri moƴƴande ɓe ko ɓe wongo ka suudu, si tawii no woodi ko adda ko iwata yaasi ko. Ko waɗi sonnaaɓe ɓen julagol ngol, piiji no yaltude e muuɗum moƴƴi. No woodi rentiiɓe, hiwiiɓe, aray si ɓe feggoto ko e gokko e ɓe feggoto. Kono no woodi woɓɓe goo, hee, wallaahu mustaan. Min no sella ka o waɗa sharti on. Si gorko on non jaɓi on sharti ɗon, haray ko yo hunnoy mo. Maadaama o yi'aali ton ko tawata bonnay diina debbo on few. Naam. Woɓɓe lanndi wo ko honɗum wonnoo sabu haa tawi ɗenngal Annabi Muusaa ngal laaɓaa, tawi himo ñonndi ɗi. Ko tanƴinaa ko woni sabu kon, ko Fir'awna sunnuno mo. Ɓay tawi no woni njanɗirde non, no fayda no serti e no paykoy luttukoy ko woni njanɗirde non. Fir'awna sogiti inni, "O wi'aaɗo bonnitay laamu an ngun, tanƴini ko on nii. O, no kala bante nii dey." Ɓeyngu makko inni, "Non, non, non, naa ɗum, o anndaa ko ɗayɗo nii, o anndaa e huunde." Bon, awa, o inni, "Jooni mi ndaaray." O wallindinni kaŋŋeere e ƴulɓere yiite. O inni oya no ladude, si tawii o ari, si o ari o ƴetti kaŋŋeere nden, haray o anndi ko ƴoƴuɗo, o waray mo kanko nii. So o ari o ƴetti ƴulɓere yiite, haray o anndi ko bulaw. O ari haa ka o ƴettaynoo kaŋŋeere nden ɗon, Alla immini Jibriilu yo ar, duña junngo makko ngo ƴetta ƴulɓere yiite nden. Almuhim o ƴetti ƴulɓere yiite nden, o maɓɓi. O sumi ka junngo, o sumi ka ɗenngal. O runsi ɗenngal ngal, tawi ngal laaɓaa foti. Ko ɗum ɗoo ɓuri tanƴineede sabu on, ɗum ɗoo no addaa e defte tafsir buy, addaa e riwaayaaji, e sahaabaaɓe no fillii ɗum, taabiina no fillii ɗum. Woɓɓe wi'i ɗoo wo jongalleeɓe goo, maa baabiraaɓe goo no haɗa ɓiɓɓe mum lootorgol jemma. Maa jongalleeɓe goo haɗa ɓeyngu muuɗum, ɓeynguuli mum ɗin lootorgol jemma, si tawii ɗum no ari e shari'a. Mi yi'aali ka winndi wonde jemma lootortaake. Jemma no lootoreede? Naa ella few, no dagii lootorgol jemma. Ko woni ka hurgooji, wano sonnaaɓe ɓen, si ɓe lootaade, wota ɓe ɓorto haa ɓe laaɓa, ɓe immoo ɓe daroo. Seytaaneeji no heewi ka nanngi ɓe. On anndi ka hurgooji ko ton woni logementji seytaaneeji ɗin. Ko ton ɗi ɓurta hoɗude. Naa ton ɗi horata, kono ko ton ɗi ɓurta hoɗude. Ko ɗum waɗi, si on ti naata ton, yo moolo Alla e majji. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Ko ɗum ɓuri moƴƴude. Kono haray no dagii lootorgol jemma naa ella. Woɓɓe wi'i, goɗɗo wi'i, wo mo faala voyage de janngo e alkamisa. Te hara mo waawi hoorude naafe ɗen ko horte kon, tenen e alkamisa. Mo waawi hoorude. Si tawii o tampataa. So o tampay, yo accu ɗon hoorugol. An sallallahu alaihi wasallam maaki non e hadiisi ko, "Laysa al-birru fi siyam fi safar." No wi'en ɗon ko Amhariya, lugal Amhariya. Laysa birru fim siyaami fim safar. Goɗɗo ari, jeyaɗo Himyar. Himyaru ɓen, ɗum ko woɓɓe goo leñol wongol Yaman. Si tawii ɓe, kamɓe alif e laam on, ko miim ɓe janngata mo. O inni halim siyaam. Halim siyaam fi safari, am birru, almaaki, laysa birru fim siyaam fim safar. La jaabii mo e ɗemngal makko ngal. Ani, si tawii on tigi tampay, wota o hooru hoore e laawol ngol. So tampataa, mo waawi hoorde. O ko gorko goo, waytaɗo wa yette soojo. O yewti hakkunde sonnaajo e moodi mum. Moƴƴintinnugol nani hakkunde maɓɓe. O yewti, tawi ɓe haɓay soono woo, kanko gorko on o yewta hakkunde maɓɓe. Awa yahoy non haa ɓe sertoy, on gorko ɗon e sonnaajo on serti. Ɓe serti tun, oya gorko moƴƴinanoɗo hakkunde, yewtanoɗo hakkunde maɓɓe, o jombi sonnaajo. Awa sinaa kanko walliti ɓe haa ɓe pottondiri. Almuhim, si tawi kanko ko o yewtunoo kon, ko fii no ɓe moƴƴinira. Ko ɗum wonnoo yewtere makko nden, ko ɗum wonnoo anniya on, o haali, o yiidi e debbo on, o longinoyi mo ton goɗɗum, hee, jaɓu ɗum an kadi, ɗum ko e hoore maa tun yahata, hee, terto ɗum, e o ɗumannaaki. Tawi naa ɗum ara yalla alaa. Si tawi debbo e moodi mum seedi, kala gorko gasayɗo mo jombude, mo tawata hakkunde maɓɓe harma, ella alaa ka sariya ko ɓe jombindiri, ko ɓe waawi mo jombude. Kono non etiiɗo haa bonni dewgal moƴƴunoo ngal, on no jogii bakkaatu moolanaaɗo. Moolanaaɗo moole, etiiɗo haa bonnindiri hakkunde gorko e ɓeyngu mum. Suwaa ko debbo on o cukkoyi to, jooni tawi debbo on waalanay ko mo ka ɓernde. O etoo kala ko ella hon ko gorko on waɗi, o njanɗina kun haa ɓe luttu kamɓe tun. Ƴee, ko ɗum o wi'i ma? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ƴee, ko ɗum o waɗi? Non, ɓee ɗoo, ɗum on faalaaka won ɗon. Tawa mo anndi ko woni e ɗumannaade kun kuɗe yiite, ko fii ɗon yo lanco, kanko o sora. Ɗum ɗoo no harmi, ko khiyaana, janfa molnaaɗo. Laamɗo maaki, "Man ghashana falaysa minna." O janfike men, menen julɓe, ngaray o jeyaaka e amen. Ɗum waɗi, sifa wano ɗum, ko moƴƴani on gorko ɗon, hay si tawii kanko ko o wonno yewta kon ko fii no moƴƴira, wota o jombo on debbo ɗon. Ko ɗum ɓuri moƴƴude, fii ɓottitagol tuume ɗen. No jeyaa ko wi'etee wara, rentagol kala ka tawata tuuninay e image maa on, woɗɗitoɗaa ɗum non, fii hay si no dagii. Hay si no dagii on tigi woɗɗitoo. Ɗoo, o anndi ko ɗum si Aarabe ɓen kamɓe, e buy e maɓɓe, ɓe jogii aada, kawtal aade, kawtal makko ngal. Si ɓeyngu on ɗon maayi, o ronataa mo few. Ɗon on fof, ka o takko ɗon on, ka ɓattondirton fof, o ronataa. Fii on ɗum, tawi e, awa, ɓay en anndaa si tawii naa o woni sabu haa o ɗumantinni. Hara o ɓay mo anndi fii ɓeynguure makko nden, o regila ɗon e gunndoo haa o hetta ɓeyngu makko. Fii rentagol, tun Adama no harmi. Kono haray sifa ɗin piiji, reeno ɓay Alla no waɗi rewɓe naa ko lellata, no ɗuuɗi haa feƴƴiti, modelji ɗin fof no woodi. Si ko raneeɓe faalaɗaa no woodi. Si ko ɓaleeɓe no woodi, si ko juutuɓe no woodi, si ko raɓɓuɓe no woodi, si ko seedaaɓe no woodi, si ko ɓe